Ngawa lagi dito kapatid. Ula na kayong kao eh. Kilo pin. Hapit ay 1 kilo. Time check. Alas 5:28. Palangri time na po hapit kapatid. Sulayan na to rin palangri ron. Napay mahawin palangri ni kapatid. Gilopin kapatid. Gilopin. Mga hapit 1 kilo. Ngayon lagi ni kapatid. Alas 5:30 na sa hapon kapatid. Gilopin kapatid. Ara. Labtek po like dia kapatid. Comment po gamay. Mga medya kilo kapatid, tulingan. Tulingan kapatid. Oo. Naisda gini yan eh. Araw. Ongot eh. Gilupin. Padahal ako baon kapatid, limbag. Muna limbag.